Masifunde isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Makhe sibukeleni i-vlog yemini u-Under ebekhe waya ngayo emtshatweni. Ekugqibeleni ide yafika imini ebikade ndiyilindele. Namhlanje siya kwilali ekuthiwa yiNgcongolo, apho utatomkhulu akhulele khona. Siya emtshatweni kamalume uMazwi. Kuhambo lwethu bendimana ndikhupha intloko ngefestile, ndifuna ukubona yonke imibono esendleleni. Sihambe indlela ende kakhulu, simana simisa siyokutya kwaye siyokusebenzisa indlu yangasese. Sidlule kwihlathi elikhulu eliluhlaza. Sabona amabhoma utamkhulu athi ngawabakhwetha. Sadlula nakwidolophu enkulu yaseNgqamakhwe. Sabe ke siyangena kwilali yaseNgcongolo. Umzi katatomkhulu mkhulu kakhulu. Unoorondawuli ababini abapeyintwe mhlophe naluhlaza, noxande olusesiphakathini olukhulu. Kukho intsimi ekukho imifuno enjengombona, iimbotyi namathanga, kwaye utatomkhulu unemfuyo eninzi enjengeenkomo neegusha. Ngemini ke yomtshato bekukho abantu abaninzi, sonke besinxibe impahla zakwantu. Umakoti ebenxibe umbhaco ophucukileyo emhle ngendlela engathethekiyo. Ngesidlo sakusasa sitye umxhaxha, sasela namarhewu. Ngesidlo sasemini satya umphokoqo onamasi utatomkhulu awubiza umvubo. Bekukho iindidi ngeendidi zenyama ngesidlo sangokuhlwa, ezinjengolusu, inyama yentloko nenyama yegusha neyenkomo. Kwaye kukhona umngqusho oneembotyi, imifino, intyabontyi, iinkobe, umqa, isaladi nesonka sombona. Abantwana basele isiselo esibandayo. Abantu abadala bona basela umqombothi. Nditye kakhulu, isisu sam sade sangathi siza kugqabhuka. Emveni koko kwaculwa, saxhentsa, sabhiyoza. Bonke abantu bebonwabile. Bumhle kakhulu umtshato kamalume uMazwi. Enkosi zihlobo zam, siza kuphinda sibonane. Join us on Patreon and become a member to enjoy exclusive flashcards, activity books, and so much more. Ze niphinde nibuye nizokuqhubeka ufunda isiXhosa no-Under Penguin neetshomi zakhe. Don't forget to like and follow. Bye!